Til þess að skoða mögulega náverka aftur á þá lateral-collateral liðböndið eða LCL þá gerum við próf sem kallast varus stress test og þá er best í rauninni að taka fótinn sem við ætlum að testa aðeins út fyrir og hafa hann rauninni hér á milli lærisins fótleggjarnas, aftari fótleggjarnas og styðja við ökklann og sama eins og með valgur stress testi þá byrjum við með hnéð í fullri réttu við styðjum hér á ökklann og setjum hnéð höndin á okkur segi ég medialt við hnéð rétt frá hnéliðin og gefum pressum út þannig við setjum varus álag á hnéð og líkt og valgur stress testinu þá er testinu fyrst þannig lýst að við gerum það í fullri réttu og svo færum við upp í 20-30 beygju og þá er gott aðeimitt bara stabilisar vel hérna að ökla við og sama við gefum stresstestið við ítum nýjunu út og setjum varus álag hér þurfum bara að passa að þessi ekki komið nóg mikil útrotasjón á mjöðmina og aftur berum saman við heilbrigðu hliðina